Greetings, this is Joanne Richards Goff from Kingston, Jamaica, cultural advocate and especially advocate for bilingualism in Jamaica and especially the use of the Jamaican New Testament in the corporate worship spaces. This is day 5 of 40 days of readings from the Jamaican New Testament. And I'm reading from the book of Ephesians. We're at Ephesians chapter 5 today. I'm doing this, first of all, in honor of the Honorable Louise Bennett Coverley, who was one of our biggest advocates of the Jamaican language. And she was also, welcome, Lily. How good to see you. Yeah, so this year now she would have been celebrating 100 years on planet Earth. So we're celebrating her. We're also observing the International Year of Indigenous Languages, which was declared by the United Nations General Assembly. But also, I'm so happy to announce that the petition that was put forward to the Jamaican government by the Jamaica Language Unit is finally up on the website for the Office of the Prime Minister. And we are advocating for the Jamaican language to be recognized as an official language alongside English in Jamaica. So these are the three main reasons that I am doing this 40 days of readings from the Jamaican New Testament. So as I said, today is Ephesians 5. If you're not a speaker of the Jamaican language, then feel free to just take out the Bible in whatever language you are comfortable with and follow along with me. Here we go. Ephesians chapter 5. So then, since unu a God pickney, and him love unu, unu fi try fi turn just like him. Love unu one another, just like how Christ Jesus love unu. Him gi up him life fi wi, like one sweet sacrifice weh dem burn pan altar gi God. Unu a God special people. So none a unu nuh fi get mix up inna nasty life, like man a sleep wid woman weh a nuh him wife, man a sleep wid man, or woman wid woman. Unu nuh fi wanty-wanty neither. Dem deh sitten deh nuh fi deh mongst God people at all, at all. Nuh use dutty word, and nuh bother wid idle, careless and fool-fool talk, cause God people nuh do dem sitten deh. Weh unu fi do a gi God thanks. Unu can know fi sure seh anybody weh sleep wid somebody dem nuh married to, dem cyaan tek part inna di nice sitten dem weh put up fi God people inna Father God and Christ Jesus kingdom. Di same ting go fi dem weh do nastiness and dem weh wanty-wanty. Dem people deh a worship false god. Unu nuh fi mek nobody trick unu wid word weh nuh mek no sense. God vex wid people weh talk dem sitten deh, and him gwine punish all a who chat foolishness and nuh do weh him seh. So, nuh keep company wid dem deh sort a people deh, and nuh tek part inna dem foolishness. Foolishness. One time, unu did a live inna di dark, like people weh nuh know God. But now dat unu turn di Lord pickney, unu nuh inna darkness again, unu inna light. So now, unu must live like people weh deh inna di light. Cause di sitten dem weh come from di light a only weh good, right, and true. Try find out weh di Lord really want unu fi do. Unu nuh fi tek part inna di wrong sitten dem weh people weh nuh know God and weh a live inna di dark a do. Weh unu fi do a mek everybody see seh di sitten dem weh dem people deh a do nuh mek no sense. Cause di sitten dem weh dem a hide and a do so nasty, people shame fi talk bout dem. But di light show up all a di sitten dem weh inna di dark, mek everybody see. Light show up everything, and mek wi see weh dem really come in like. A dat mek God word seh, unu weh a sleep, wake up, man. All a unu weh dead, come back alive and mek Christ Jesus shine pon unu like a light. Watch how unu live. Nuh gwaan like unu a fool. Act like seh unu have sense. Every chance unu get fi do supm good, do it. Cause a bare wicked sitten a gwaan inna dem time ya. So, nuh badda gwaan like unu stupid. Find out weh di Lord really want unu fi do. Nuh badda drink strong drink and get drunk and galang bad and gwaan wid all kind a nastiness. Weh unu fi do a mek di Holy Spirit tek control a unu life. Da way deh, when unu a talk to one another, unu can use psalms, sing some hymn, and sing di song dem weh di Spirit gi unu. Unu wi can sing and mek music bubble inna unu heart and praise di Lord. Unu fi give thanks to Father God all di time fi everything. Unu fi gi him thanks sake a weh di Lord Jesus do fi unu. Cause unu have nuff respect fi di Lord Jesus, unu fi humble unuself and listen to unu one another. Di woman dem weh have husband must humble demself and do weh dem husband seh dem fi do, just like how dem woulda humble demself and do weh Christ Jesus seh dem fi do. Dem fi do dis cause di husband a di head a di wife, same like how Christ Jesus a di head fi di church. Him a di one weh save di church, and di church a fi him body. Same like how di people dem weh mek up di church humble demself and do weh Christ Jesus seh dem fi do, a same so woman dem fi humble demself and do weh dem husband want dem fi do. Now, di husband dem fi love dem wife, same like how Christ Jesus love di church and dead pon di cross fi it. Jesus gi up him life pon di cross so dat him coulda mek di church clean and set her one side fi God. A di good news weh powerful dat him tek wash her and mek her clean. Christ Jesus do dis so him coulda gi up him church to himself like one group a people weh look well good. One weh nuh have no dirty spot, no wrinkle wrinkle, or nothing like dat, but one weh good and clean and nuh have no fault at all. A same so husband fi love dem wife. Same like how dem love dem owna self. Di way how him love him wife show seh him love himself. Cause people nuh hate dem owna body. Weh dem do a feed and tek care a demself. Same like how Christ look after wi weh mek up him church. Him do it cause wi a part a fi him body. Sake a dat, one man wi lef him madda and faada yard and go married to him wife, and di two a dem together a go come in like one somebody. It hard fi understand weh dem sitten ya mean. Matter a fact, weh mi a talk bout ya so, nobody never know bout it before, but God a mek wi know bout it now. Mi a talk bout Christ Jesus and him church, but right now still, mi a tell di husband dem seh dem fi love dem wife just like how dem love demself, and di wife dem fi respect di husband. A God word dis. Thank God. Ha. Wow, what a word. What a word. Welcome, Sean. Yes, you're finally there. Bless the Lord. Andrea. Wow. Gilfil. Usually it is always good to see you. Roger, are you still here? Hopefully you are. Bless you and welcome. So now, as I have been doing every day, I will go ahead now and read the petition. I'm reading the Jamaican version first, and then I'm going to read the English version. So, the Jamaican version, Mek Jamaican one official language side a English. Due to how Jamaican a di one language weh bring every Jamaican together, and due to how di Jamaican language a one sign fi show seh di Jamaican people dem inna Britain, Canada, America, and other else place a one and can show seh dem a Jamaican. And due to how di Jamaican language big pon di world stage, inna di literature and di music weh come outta di rest a di world. And due to how di Jamaican, aye, and due to how di country a celebrate di 100 birthday a di Honorable Louise Bennett Coverley, who a di one a di biggest champion fi di Jamaican language. And due to how all over di world dem a celebrate dis year as di international year fi language weh talk which part dem originate, something weh di United Nations General Assembly declare. And due to how people weh chat Jamaican and who cyaan chat English supposing fi have di said right fi get all a di service dem from di Jamaican state weh people weh only chat English get, wi a call pon di government and di parliament a Jamaica fi tek all a di action dem weh dem need fi tek fi mek Jamaican one official language side a English. A so di ting set. The English version, make Jamaican an official language alongside English. Whereas all Jamaicans are united by one common language, Jamaican. And whereas the Jamaican language is a marker of unity and identity in Jamaican diaspora communities in Britain, Canada, the USA, and elsewhere. And whereas the Jamaican language has a strong global presence in world literature and music. And whereas as part of Miss Lou 100, the country is celebrating the 100th anniversary of the birth of the Honorable Louise Bennett Coverley, one of the biggest champions of the Jamaican language. And whereas the world is celebrating the International Year of Indigenous Languages, as declared by the General Assembly of the United Nations, and whereas speakers of Jamaican who do not also speak English should be given the same access to all the services of the Jamaican state as those who speak only English, we call on the government and parliament of Jamaica to take all the steps necessary to grant official status to Jamaican alongside English. This is what we are saying. And so, hi Laura, hi Jamie, Cleopatra, good to see you. Yes, so as I said, the petition has been launched, and let me just put the link right here. That is the link. It doesn't look as pretty as it looks on my page, but that is the link. So if you are Jamaican, and I don't know if non-Jamaicans can sign it. I mean, you can try for sure if you believe in what we are advocating for. But go ahead and sign it. Get your friends to sign it. Get your relatives to sign it, because here is the main thing. As I said, it's about equal rights and justice. Not every Jamaican has full grasp of the English language. That's one thing. That's one of the reasons. Maybe each day I'll share another reason, because there's so many reasons why this needs to happen. But you can imagine just how much clearer it is for the Jamaican listening to the news, for example, when they hear it in the Jamaican language. The Jamaican whose first language is the Jamaican language. And imagine how much clearer it is for the Jamaican whose first language is Jamaican, whose most natural language is Jamaican, when they hear the word of God in the Jamaican language. it makes a huge difference. And I'm not just saying this as somebody who is from the outside looking in or somebody who is a first language speaker of English, which I am, but this is from interacting with people across Jamaica and getting their feedback, right? So then, please join us as we advocate for equal rights and justice. You know, the United Nations also declared that every child has the right to primary education in their mother tongue, in the first language that they learn or acquire. And so this is another thing. But listen, we have 35 more days to go, and we can just drop a little tidbit of information each time as we go along. I'm happy to say the last time I checked, and it will break the stigma of classism. Thanks for saying that, Sean. Yeah. So the last time I checked, let me check right now. I know the petition was opened today. Let me check right now to see how many signatures we now have. Wow, we now have 196 signatures, and we are aiming for 15,000. We are at 1% of our goal. Today is the first day. Please, as much as you can, share it with your friends and relatives so that we can go way beyond the goal that we have of 15,000 signatures. All right, done for tonight. Unu walk good. Tomorrow we're going to do the last chapter, Ephesians chapter, it's chapter 6. And I'm going to have to give a little prelude to it because there is an issue in there that some people may have. But nevertheless, it is all good. So come back tomorrow and share it with unu friend dem so that we can get as many people as possible signing the petition. All right? Unu walk good and one love.